Merhabalar, Estetika'dayız. Yine yanımızda güzeller güzeli Saadet Hanım var. Şimdi Saadet Hanım'a sır söylemeyeceğiz neler yaptığımızı. Sadece kendisinden merak ediyoruz memnun kalıp kalmadığını. Sevgili Saadet Hanım, hoş geldiniz tekrardan. Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok harika görünüyorsunuz. Çok sağ Parlıyorsunuz olun. her zamanki gibi. Teşekkürler. Günleriniz nasıl geçiyor? Her şey yolunda. Her şey yolunda, harika geçiyor, çok iyi. Mutluyum. Çok şükür. Bizler de sizleri gördüğümüz için çok mutlu oluyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun. Yapılan işlemlerden, ufak dokunuşlardan ne gibi bir etki aldınız? Memnun musunuz? Çok memnunum. Aslında yapılan işlem anlaşılmıyor. Fakat bende bir değişikliğin oldu. Çok daha diri, çok daha parlak, daha canlı göründüğümü söylüyorlar. Tabii ben anlatmıyorum ne oldu. Harika. Sır. Hedef zaten bu olmalı, Evet, değil mi? hedef bu olmalı. Varla yok arası bir şey. Çok güzel. Biz biliyorsunuz güzelleştirmiyoruz. Biz sadece gençleştiriyoruz diyebiliriz. Zaten güzel Kesinlikle. herkes. Teşekkür ederim, sağ olun. Rica ediyoruz. Hepinizi Estetika'ya bekliyoruz. Gelin misafirimiz olun. Sevgiler.